Cześć, witam Was wszystkich w czwartym i zarazem ostatnim odcinku naszej przygody po Bałkanach. Ale zostańcie z nami do końca, bo będzie pięknie, intensywnie i klimatycznie. A jeśli nie widzieliście jeszcze poprzednich odcinków, koniecznie nadróbcie zaległości. Cała seria to konkretna dawka emocji, widoków offroadu i niespodziewanych zwrotów akcji. Dzień dobry, witam Was w środowy poranek. Właśnie wyjeżdżamy od tych Państwa. Bardzo mili ludzie. Thank you, bye. Bye. Było 44 euro, daliśmy im 50, jeszcze chciał nam wydawać. Bardzo, bardzo mili ludzie. Mieliśmy duży apartament. Tam u góry właśnie spaliśmy. Jak ktoś by był w tych okolicach, to polecam do tych Państwa podjechać. Śniadanko nam zrobili rano. A teraz ruszamy. 9:10. 9:10 i ruszamy na Grecję. Droga SH75. Lecimy na południe w stronę Grecji. Kolejna bardzo ciekawa, widokowa droga. Nie wiem co to jest, to po prawo, ale bardzo ciekawie wygląda. Jak już wspomniałem, kierujemy się z albańskiej miejscowości Korcza na południe malowniczą trasą SH75. Nasz dzisiejszy cel to wyjątkowe miejsce, grecka wioska Papingo, położona w sercu gór Pintos. Ta droga, którą jechaliśmy teraz, no to miliony zakrętów. Jakby ktoś chciał potrenować zakręty, no to tylko tą drogą. Jeden na drugim, a teraz po wyjechaniu z tych lasów, patrzcie jaki mamy widok. Jesteśmy już bardzo blisko granicy z Grecją. Dojechaliśmy do granicy albańsko-greckiej. Akurat mi bateria padła jak zawsze w takim momencie. Ale nie ma tu nikogo w budce i nie wiem jak my to mamy przekroczyć tą granicę. No dobrze, jest środa, my wjeżdżamy dopiero do Grecji. Powiem Wam, że w niedzielę musimy być z powrotem w domu. Nie wiem jak my to wrócimy. Mamy kawałek drogi. Ale jak my tu mamy przejechać tą granicę teraz? Tak mam pod prąd wjechać? No nic, jadę, najwyżej nas wyrzucą stąd. Kurde, ja muszę tu zdjęcie zrobić. No i Grecja. No dobra, słuchajcie, kontrol przeszła bez problemu. Sprawdzali nam zielone karty. Pierwszy raz w ogóle na granicach, teraz wjeżdżając do Grecji. Nikt wcześniej nam zielonych kart nie sprawdzał. Więc już oficjalnie jestem w Grecji, więc to wiecie co trzeba zrobić. Tym razem grecką. Już ostatnią w tej podróży. Państwo najbardziej oddalone podczas naszej wyprawy. Ale jeszcze dziś z powrotem wjedziemy do Albanii. Prawdopodobnie taki jest plan. I wracamy już w stronę domu, bo mamy tylko kilka dni na powrót. W niedzielę musimy być w domu, a jest już środa. O, tam jest ta droga przed nami, te serpentyny, które będziemy jechać. Jesteśmy już w Grecji. To jest jeden z takich starych, zabytkowych mostów. Zaraz zobaczycie jak to wygląda. Zatrzymaliśmy się na chwilę i jedziemy w stronę Papingo. Oja. Ale klimat. Hello.
Jacyś znajomi ludzie, skąd oni są? Czekaj, Austria. Może zagadam z nimi coś? Z Austrii jesteście? Z Austrii jesteście? Nie. Nie? No bo tablicę widziałem austriackie. Wjechaliśmy właśnie do Papingo, jednej z najpiękniejszych wiosek w północnej Grecji. To malownicze miejsce znajduje się w Parku Narodowym Vikos Aos w górach Pindos, blisko granicy z Albanią, z dala od turystycznych tłumów. Papingo oferuje coś, czego nie znajdziecie nigdzie indziej. Autentyczny klimat greckiej górskiej wioski, otoczonej dziką naturą i majestatycznymi szczytami. Wioska składa się z dwóch części: Megalo Papingo, czyli duże, i Mikro Papingo, małe. Oddzielone są o około 3 km krętej górskiej drogi. Leży na wysokości ponad 1000 metrów nad poziomem morza, co czyni ją idealną bazą wypadową w góry i do wąwozu Vikos, jednego z najgłębszych na świecie. Tutejsza architektura to klasyczne domy z kamienia, kryte łupkiem, które idealnie wtapiają się w krajobraz. Papingo słynie też z naturalnych basenów skalnych, w których latem kąpią się zarówno turyści, jak i lokalni mieszkańcy. To jedno z ulubionych miejsc greckich artystów i fotografów. Często odbywają się tu plenery, wystawy i wydarzenia kulturowe. A dlaczego tu dotarliśmy? W naszej podróży po Bałkanach nie mieliśmy zbyt dużo czasu na zwiedzanie Grecji, ale Papingo było miejscem, które koniecznie chciałem zobaczyć. Trochę pozwiedzaliśmy, usiedliśmy w lokalnej restauracji na kawę i coś słodkiego, a potem czas ruszać w drogę powrotną. Papingo to idealne miejsce na odpoczynek, kontakt z naturą i oderwanie się od zgiełku. Zdecydowanie polecam każdemu, kto szuka czegoś więcej niż plaż i kurortów. Oj, to jest wszystko chyba do remontu. Ktoś tu kiedyś mieszkał. No, już nie nadaje się to do mieszkania. Chodziliśmy po tym miasteczku Papingo, przepiękne, zresztą widzieliście na pewno już na filmie. A teraz wracamy z powrotem tutaj na dół, tymi serpentynami i jedziemy w stronę Albanii, ale będziemy jechać Grecją, to znaczy przez Grecję, tam na sam dół, w stronę morza i tam przy samym morzu jest przejście graniczne właśnie do Albanii. Tam przekroczymy granicę i chcemy jeszcze zahaczyć o restaurację grecką, no bo jak jesteśmy w Grecji, to musimy sobie coś zjeść tutaj lokalnego. Tu wypiliśmy 3 ice cafe, jakieś tam ciasta. Ekstremalnie drogo, zapłaciliśmy za te 3 kawy i te 3 ciasta 45 euro. No ale to wiadomo, miejsce turystyczne. A teraz jedziemy na dół. Przez góry. Pokazuje mi, że na 18 na miejscu, no to plus jeszcze obiad, no to pewnie 19. Słuchajcie, ta wioska tutaj, Papingo, gdzie byliśmy teraz, to był tak naprawdę najdalej oddalony punkt od domu podczas całej naszej wyprawy. Zahaczymy tą Grecję tylko tak przez chwilę, no tylko dzisiaj, tak jak i Macedonię wczoraj, no bo niestety no wszystko jest za mało czasu. I od tego punktu właśnie Papingo już teraz cały czas będziemy się kierować w stronę domu, czyli właśnie wzdłuż morza i już cały czas w stronę Austrii. Jest środa, 13:30. Także podejrzewam, że w niedzielę, ostatni dzień, to już będziemy musieli ciąć chyba dosyć daleko autostradami. No ale spodziewałem się tego, że tak to może być. Patrzcie, jak ta góra pięknie wygląda. Jesteśmy jeszcze cały czas w Grecji. Zjeżdżamy w dół w stronę morza, na południe. I powiem wam tak, jesteśmy jeszcze w górach i mam 37,5 stopnia na liczniku. Póki się jedzie, jest całkiem fajnie, bo wieje. Ale podejrzewam, że jak tam zjedziemy nad morze, to będzie upał niemiłosierny. Już jest upał niemiłosierny. Ale mam nadzieję, że dzisiaj wykąpiemy się w morzu. Prawdopodobnie w Albanii, no ale zobaczymy. Mamy jeszcze około, ile mi tu pokazywało, około 60-70 km do Albanii. A do granicy jakieś 56 km. 37,5 stopnia. Teraz się zastanawiam, czy tam możemy wjechać. Chyba nie bardzo, co? Czy zostawiamy tu?
i przejdziemy się, to jest tu kawałeczek stąd. Co będziemy jeść? Ja myślałem, że będą To pływać. jest dorada? This is sargo, Staru. local fish, good fish. This is for the, A, you know, hunting. yes. Sea bass, dorata, cod fish. This one bone. Sole, small sole, big sole, Weźmiemy wszystkie po trochę. barguni, shrimp, local fresh, oysters. Hello. Mussels. Chłopaki, co wy to jecie dobrego? Piotrek, Stare ryby wysuszone. stare ryby, ale mamy wypas, nie? No dobra, słuchajcie, zjedliśmy obiad w restauracji tam przy morzu. Zjedliśmy kilka rodzajów ryb, krewetki. No pyszne było, pyszne, ale rachunek też zapłaciliśmy konkretny. Już widać, że jesteśmy w Grecji, jeszcze tu przy morzu, no to wiadomo, ceny już w górę. A teraz jedziemy już, jesteśmy bardzo blisko granicy z Albanią, wjeżdżamy do Albanii z powrotem i chcemy dojechać do Sarandy jeszcze dziś. Jest godzina 17:38 czasu naszego, a 18:40, no 18:38 czasu greckiego. Chcemy właśnie tam do Sarandy dojechać, gdzieś znaleźć jakiś nocleg przy samym morzu i wykąpać się w morzu po raz pierwszy. Jest dalej 35 stopni gorąca. No, jesteśmy już blisko granicy, już będziemy za chwilę dojeżdżać. No bo jutro już chciałbym wyjechać z Albanii, żebyśmy byli już w Czarnogórze. Będziemy jechać teraz cały czas wzdłuż morza. Ty, prom! Ha! To jeszcze promem będziemy płynąć. 1 euro. Czekaj, motocykle 4 euro. Ty, ale fajnie. No patrz, jak ładnie. Do tego nie wiedziałem. Uważajcie tu na dziurę. €5, żeby przepłynąć 2 sekundy. No fajnie. Słuchajcie, jesteśmy teraz w miasteczku Ksamil. Jest to jedno z najsłynniejszych miasteczek turystycznych tutaj w Albanii, przy samym morzu. My jedziemy teraz tylko główną drogą, ale tam właśnie po lewo, kawałeczek stąd już jest morze. Jest to bardzo turystyczne miasto, z tego co czytałem. A my jedziemy jeszcze kawałek dalej do Sarandy. Tak nas czeka, taka nas droga czeka i korki przez 1700 km. Bo chcieliście wzdłuż morza. O, Czechy. W klapkach, spodenkach, pod koszulku, elegancko. Pełen profesjonalizm. Jutro też tak jeździmy? No dobra, ale ja mam Japonki, to ja nie wiem, czy w Japonkach pojadę. Patrzcie, no wszystko jest całe nowe, tego tu na pewno nic nie było wcześniej, bo tu całą górę skuli. Przegiganty. Tam z widokiem na morze. Widzicie, jesteśmy teraz w miasteczku Saranda, jest to następne miasteczko po Ksamil. Popatrzcie, wszystko nowe, wszystkie hotele praktycznie nowe. Jest to jedno też z najbardziej popularnych miejsc tutaj nad morzem. I w tym miasteczku będziemy chcieli przenocować. Mamy wstępnie jakiś hotel, który znaleźliśmy na bookingu, nie rezerwowaliśmy go jeszcze, tylko jedziemy tam pod niego. Przy samej plaży, przy samym morzu, zobaczymy, zaraz tam będziemy. Czekaj, coś tam niesie szwagier. Petki to lepsze, bo powiem. Ja stawiam to piwo. Pewno po 1 euro. Stawiam to piwo, boś mi dał twój portfel. No dawaj, dawaj, teraz ty. Piotrek wchodzi do albańskiego morza. Trochę późno już przejechaliśmy. Bo już jest koło 20. Ale woda jest super, no. Zachód słońca, słonko zaszło.
Mamy hotel. Tutaj zaraz tutaj przy samej plaży. 60 euro ze śniadaniem za 3 osoby. Słona woda? A dlaczego? O, pierwsze wejście. Wejście w morze. Tam zimna woda. Dobra, wystarczy. No dobra, słuchajcie, czwartek. Czwartek wyjeżdżamy z Sarandy. Kierujemy się już w stronę domu, w stronę Czarnogóry. Mam cel na Kotor. Oczywiście tam raczej nie dojedziemy, bo mam prawie 500 km. Ale ile dojedziemy, tyle dojedziemy. Chcemy już się kierować cały czas do domu. Po drodze mamy jeszcze takie fajne serpentyny z punktem widokowym na morze. No i w Czarnogórze, no to Kotor zobaczycie za chwilę. Powiem wam tak, spaliśmy tutaj w tej Saranda i nie wiem, no plaże ładne, czyściutka woda i pięknie, ale a ten co robi? Co on robi? Czemu on jedzie pod prąd? I powiem wam, że tak turystów, tak hoteli napchane co pół metra, ja nie wiem, powiem tak szczerze, że wszystkie w raje nowe hotele, znaczy bardzo dużo nowych hoteli, ale strasznie ciasno, nie ma nigdzie parkingu. Jak ktoś lubi takie miejsca, no to okej, ale to nie dla mnie, kompletnie. Jedziemy teraz wzdłuż wybrzeża, wzdłuż morza, Albanią. No popatrzcie, jak to jest pięknie. Cały czas przy morzu, praktycznie cały czas przy morzu i tak wjedziemy aż do Czarnogóry i później przez Chorwację do góry. Chociaż jak chłopaki się uparli, żeby jechać tą drogą, bo ja to w sumie nie chciałem tędy wracać wzdłuż morza. To znaczy nie chciałem, mi to było w sumie obojętne, ale chłopaki się uparli, że chcą jechać. Ale teraz co chwilę stoimy w korkach w tych miasteczkach i już mówią, że nie, no może lepiej było jechać rzeczywiście górami. Ale widoki są piękne. Spinamy się na takie serpentyny tutaj. Zaraz wyjedziemy tam do samej góry, będzie punkt widokowy na morze. I jak się uda, to pokażę wam tutaj to miasto, co budują. Całe nowe miasto, wszystko od podstaw, drogi i same hotele do wynajęcia nad morzem. Naprawdę tu jest inwestycji setki. Cały czas wzdłuż tej trasy co chwilę nowe hotele, nowe plaże. Już to będzie widać teraz, nie będzie widać, jest zakręt. Pokażę wam może później u góry, jak dojedziemy do samej góry. Jedziemy teraz drogą SH8 cały czas wzdłuż morza, ale popatrzcie, jakie tutaj jest piękny asfalt w ogóle, jaka to jest piękna droga. Świetnie się jedzie. Tu są skały, to wyryte w skałach, nowa droga. O, a po lewo morze. Widoki, po prostu bajka. Naprawdę, tutaj ten odcinek jest piękny, piękny. To jest linówka nawierzchnia. Zobaczcie, jak tam widać na dole miasto. Albania turystycznie naprawdę top. Co prawda dopiero się rozwija, dużo hoteli się buduje jeszcze. Bardzo dużo już powstało nowych, ale jeszcze się dużo buduje. Co kawałek jakieś nowe miasto, całkowicie takie małe, wiecie, typowo turystyczne, same hotele. No myślę, że jak to się tak będzie rozwijać, to raz, że pewnie ceny pójdą w górę, a dwa, turystów coraz więcej. Pięknie. Po tych pięknych widokach i magicznych trasach rzeczywistość szybko dała o sobie znać. Dalsza droga w stronę granicy z Czarnogórą prowadziła już przez bardziej zwyczajne trasy. Główne drogi szybkiego ruchu i między miastami, które momentami były prawdziwym wyzwaniem. Albański styl jazdy to osobna przygoda. Tutaj facet sprzedaje arbuzy na środku ronda, a klienci zatrzymują się, żeby zrobić zakupy, też na środku. Tu krowa spaceruje po autostradzie, jakby szła na poranną kawę, a ronda to wolna amerykanka, pasy, kierunki, a komu to potrzebne. Inny kierowca nagle staje na środku drogi, bo zobaczył kolegę i musi pogadać, a my w 40-stopniowym upale, spoceni w motocyklowych ciuchach, zmęczeni po całym dniu jazdy, tylko marzyliśmy o tym, by w końcu zjechać z tej miejskiej dżungli i znaleźć spokojne miejsce na odpoczynek.
Ale wiecie co? To właśnie jest kwintesencja podróży. Nieprzewidywalność, śmiech przez zęby i kolejne wspomnienie do kolekcji. Zjechaliśmy złym zjazdem i niestety jedziemy w stronę Tirany. 39,5 stopnia. 39,5. My stoimy w korku. To jest niepojęte, jaki tu jest gorąc. A nie, przepraszam, jest 40 już. 40 stopni. Chryste Panie. Jeszcze raz aktualizujemy. 41. Dobra, spróbujemy przez to rondo jakoś przejechać. Chryste Panie. Co tu się dzieje? Dobra, gaz do dechy i ogień. Tu musimy się trzymać lewej zaraz, bo będziemy jechać w lewo. Chryste Panie, co tu się dzieje? To w ogóle pasów nie ma nic. Uwaga na auto przede mną. Cześć. Tu w prawo, Tomek, w prawo. Ciekawie, ciekawie. Ty, jadą na czerwonym, patrz. Takie, bo on chyba jedzie też na wprost, ten jedzie w prawo. No dobra, wyjechaliśmy z tego miasta, dzięki Bogu. Dzisiaj dostaliśmy trochę w kość. Przejechaliśmy całą Albanię. Chcieliśmy nadrobić trochę kilometrów i wjechać do Czarnogóry. Właśnie za 4 km, za 4,5 km będziemy przejeżdżać już granicę albańsko-czarnogórską. Jechaliśmy cały czas drogami takiego szybkiego ruchu, dwupasmówkami, autostradami, no bo chcieliśmy troszeczkę nadrobić, tak jak mówiłem. Na początku tam jeszcze, tam gdzie nocowaliśmy, były ładne widoki, piękne widoki na morze. Ślicznie tam jest, a później już wjechaliśmy na takie dwupasmówki, no i cały czas. Także dostaliśmy w kość pięknie, zrobimy ponad 400 km dzisiaj, także dużo, ale fajnie, bo jutro już wystartujemy, mamy tam taką obraną miejscowość na mapie w Czarnogórze już, zaraz za granicą jakieś 50 km nad tym jeziorem szkoderskim, tylko właśnie teraz z tej strony czarnogórskiej. Tam chcemy znaleźć jakiś nocleg, bo jeszcze nic nie mamy, jest 17:09, ale jest tam pełno noclegów, także na pewno coś znajdziemy. I jutro jedziemy na Zatokę Kotorską. Przepiękne miejsce, byłem tam już z żoną, z dziećmi na urlopie, także wiem, że tam jest pięknie. A później zobaczymy, albo pojedziemy Bośnią już do domu, albo wzdłuż wybrzeża Chorwacją. To zależy, jak tam chłopaki będą chcieli, bo oni chcą strasznie jechać wzdłuż Chorwacji, wzdłuż morza. Ja to tak na 2 razy, bo po pierwsze już tam byłem, po drugie korki niesamowite, tak jak dzisiaj właśnie w tych miasteczkach tam turystycznych, no to są straszne korki. No dobra, zaraz wjeżdżamy do Czarnogóry. Piotrek, co ten monitor taki kolorowy jakiś? Dyskoteka? Jakiś nowoczesny? Technologia? Prosto na mnie z tymi rogami idzie. No i nie chciałbym od niego dostać, a to jest szef od nich, uwaga, oj! No. Popatrzyłem się na niego i mu się to nie spodobało. A to był ich szef. Po przekroczeniu granicy z Albanią i wjechaniu do Czarnogóry obraliśmy malowniczą wąską drogę P16 wzdłuż jeziora Szkoderskiego. Chcieliśmy dotrzeć do miasteczka Wir-Pazar, które wybraliśmy jako świetny punkt wypadowy na kolejny dzień w kierunku Zatoki Kotorskiej. Po drodze towarzyszyły nam niesamowite widoki na jezioro, które właśnie możecie zobaczyć na ekranie. W samym Wir-Pazarze znaleźliśmy uroczy drewniany domek, idealny na odpoczynek po całym dniu jazdy. Bardzo polecamy to miejsce, jeśli będziecie w okolicy. Na zakończenie dnia wybraliśmy się jeszcze na kolację w lokalnej restauracji, by naładować baterię na kolejny dzień. Mamy ten domek z klimatyzacją. Na dole taki mały salonik, u góry pokoje, łóżka. Jutro śniadanie o 8 nam pani zrobi. I w sumie za wszystko 80 euro za 3 osoby. Także naprawdę spoko. Tu możemy sobie wjechać od tyłu na podwórko. Bardzo fajnie, bardzo fajnie. Na bookingu było 80 euro bez śniadania, a my mamy teraz 80 euro za śniadanie. Świetnie.
To już 10. dzień naszej przygody. Jesteśmy w Czarnogórze i po pysznym śniadaniu, które przygotowała nam przesympatyczna gospodyni, ruszamy dalej. Dziś na początek czeka nas widokowa trasa nad Zatoką Kotorską, jedno z najbardziej malowniczych miejsc w tej części Bałkanów. Przed nami kręte drogi, przepiękne panoramy i kolejne niezapomniane chwile z tej podróży. Zatoka Kotorska to absolutna perełka Bałkanów, magiczne miejsce, które wspólnie uznaliśmy za jedno z najpiękniejszych podczas całej naszej wyprawy. Wjeżdżając w jej okolice, od strony gór, już z daleka robi ogromne wrażenie. Woda wciśnięta między potężne szczyty, kręte drogi i widoki, które ciężko opisać słowami. Przypomina norweskie fiordy, ale z dużo cieplejszym klimatem i bałkańskim charakterem. Zjeżdżaliśmy do Kotoru słynną trasą zwaną Serpentyny Kotorskie. 25 ostrych zakrętów i niezapomniana panorama na zatokę. Na filmie możecie zobaczyć, jak wąsko tam bywa, zwłaszcza gdy z naprzeciwka nadjeżdża autobus. Trzeba być naprawdę czujnym. Przejeżdżamy teraz przez Kotor. Są stare mury miasta obronne. Przejeżdżamy przez centrum. Niemiłosiernie gorąco. Korek. No ale to tak jest niestety. Miasto turystyczne, pełno turystów. Ale miasteczko jest przepiękne. Polecam wszystkim naprawdę. My tylko przejedziemy, jedziemy dalej. No bo nie mamy czasu. Ale jak ktoś będzie miał czas, to tutaj zaraz po prawej stronie będzie taki parking, tam jest dużo motocykli, można sobie zaparkować i pochodzić, pozwiedzać. Piękne miasto. Wjeżdżamy teraz całą tą Zatokę Kotorską. Już za chwilę stąd wyjedziemy i wjedziemy do Chorwacji. Przepiękne tereny, zresztą sami widzieliście pewnie przed chwilą w filmie. Polecam to miejsce jako urlop, jako w ogóle trasę motocyklową. Sami widzicie, jak tu pięknie wszystko wygląda. A my zaraz wjeżdżamy do Chorwacji. Pisze, widać na mapie, że tam korek jest na granicy. No ale trudno. Chłopaki chcą jechać wzdłuż morza Chorwacją, więc jedziemy wzdłuż morza. Zaraz zobaczymy, jak to będzie na granicy. Ostatnie tankowanie przed granicą chorwacką i popatrzcie się, korek z tego momentu kilka kilometrów. Tragedia, prawie 40 stopni gorąca, nie wiem jak my to przeżyjemy. Pierwsza. Aha, no to blisko jest. Ale to nie jest źle. My do tej granicy staliśmy z godzinę. Thank you. Puścił mnie gość. Pyta się mi gość ten po lewo. Pyta się mi, czy kanał na YouTube? Ja mówię, że tak. Mówi, dawaj tu przede mną. No dobra, słuchajcie, jesteśmy w Chorwacji już. Jedziemy tą drogą numer 8, słynną magistralą adriatycką. Tu po lewo widzicie Dubrownik. Również przepiękne miasto. Tam przy samym morzu. Nie wiem, czy będziecie widać, czy będzie widać. To jest to stare miasto właśnie. My nie będziemy tam wjeżdżać, no bo mamy mało czasu. Jest plan taki, bo tutaj rozmawialiśmy przez interkomy i zaproponowałem chłopakom, żeby dojechać dzisiaj gdzieś w okolice
Splitu i być może zatrzymać się tam na noc, na 2 noce i jutro tą sobotę, bo jutro mamy sobota i niedziela jeszcze, żeby w sobotę sobie pochillować, taki zrobić sobie jeden dzień w ogóle bez jazdy, tylko pływać w morzu i w niedzielę rano ze Splitu jechać już do Wiednia autostradami, jakieś 700 km. Jest to trochę męczące, nie lubię jeździć autostradą, ale kurde, taki jeden dzień nad morzem, jakbyśmy znaleźli sobie gdzieś nocleg przy samej plaży, przy samym morzu, kuszące bardzo. Chłopaki też się zastanawiają. Teraz jak będziemy jechać po drodze, mamy się gdzieś zatrzymać w restauracji, ale teraz fajnie tam widać, zatrzymać się w restauracji, zjemy jakiś obiad, jakąś zupę rybną i będziemy myśleć co do tego noclegu. Zobaczymy jak to wszystko wyjdzie. Jak się jedzie jest fajnie, ale jak się stoi gdzieś, no to jest bardzo gorąco. Taki jeden dzień odpoczynku myślę, że nie byłby zły. Zobaczymy jak to wszystko wyjdzie. O, teraz wam jeszcze pokażę Dubrownik, patrzcie na lewo. Kto nie był, polecam. No, słabo widać tutaj z tej drogi. Zjedliśmy obiad. Noclegu dalej nie zarezerwowaliśmy, bo sami nie jesteśmy pewni co, gdzie i jak. 17:37 zdecydowaliśmy, że jedziemy w okolice Splitu, Trogiru. W Trogirze już byliśmy kiedyś z rodzinami kilka lat temu na urlopie, bardzo fajnie tam jest. I chcemy gdzieś znaleźć nocleg przy samej plaży, jak się uda, tak jak teraz właśnie mieliśmy tam tę restaurację i tam były też noclegi, no ale chcemy jeszcze te 100 km zrobić. I zostajemy jednak jutro na cały dzień. Chillujemy cały dzień, pływamy w morzu, pijemy zimne piwko. Jeden dzień odpoczynku, a w niedzielę zaraz z rana, może o 6, 7 rano na autostradę i lecimy około 700 km autostradą do domu. Ale pięknie. Coś pięknego. Trasa adriatycka D8. Ktoś jeszcze nie jechał tędy, albo chce jechać na południe Chorwacji, to zdecydowanie musicie jechać tą trasą, właśnie tą drogą. My już kilka lat temu byliśmy z chłopakami, tędy jechaliśmy. Tylko dojechaliśmy do Makarskiej, a później wracaliśmy górami z powrotem. Słuchajcie, jesteśmy w końcu 20:40. Dojechaliśmy do jakiejś miejscowości obok Trogiru. I znaleźliśmy tutaj taki duży camping. Wynajęliśmy taki domek, o właśnie coś takiego jak ten. I w końcu jedziemy tam się rozpakować i zostajemy tu do niedzieli. Jest tu restauracja, plaża. Także będziemy jutro chillować cały dzień. Niestety nie jest to tanie, ale minimum 200 euro było za 2 noce dla nas 3, wszędzie tutaj dookoła. No a tu mamy cały domek, restauracja i baseny i przy samej plaży, więc zdecydowaliśmy się tu, zapłaciliśmy 245 euro za wszystko. Także zaraz idziemy się rozpakować. Dobra, idziemy zobaczyć co to jest ciekawego. Numer 378. O, tu już widzę, będziemy siedzieć wieczorem przy zimnym piwku. Zaraz idziemy jeszcze na plażę. Klimatyzacja. Sypialnia jedna. Tutaj sypialnia druga bodajże. No fajnie, tu mamy 2 pojedyncze łóżka. I tu mamy łóżko sypialne, więc ja dzisiaj wybieram łóżko sypialne. I ja śpię tu. Także chłopaki dzisiaj mają pecha. Także tak, ja już stąd nie wychodzę. Ja już stąd nie wychodzę. Tak mi się trafiły na sam koniec. A kurwa, ale to we dwóch na jednym? Nie, macie 2 łóżka i macie To jeszcze... jak są 2, to już jest dobrze. No, nie, dobrze. 2 pokoje mamy, salon, wszystko jest gitara. Są 2 łóżka, to jest dobrze. No i wchodzicie do wody? O 10 w nocy? Zimno? Idziemy tam na te zielone zjeżdżalnie, co? No, trzeba iść na basen. Takie mamy miejsce.
Tutaj wynajęliśmy domek. Taki domek holenderski. Całkiem fajnie, tylko już jest późno. Ale jutro tu przyjdziemy jeszcze raz. Chodzimy do morza razem z telefonem. Może się nic nie stanie. Będziemy sprawdzić z Piotrkiem, czy woda jest słona. Ała, ała. O kurde, zimna, w basenie cieplejsza. Tak dzisiaj odpoczywamy po całym 10-11 dniowym wyjeździe. Chillujemy cały dzień. A jutro autostradą do domu 700 km. Ale to nic. Lepiej coś takiego. Jeden dzień odpocząć, nie jeździć w ogóle nic. A jutro sobie jakoś tam damy radę. Tutaj jak widziałeś? Dolewają wody do morza, bo jest za mało. Jest tak ciepło, że muszą dolewać. Tak jak wspomniałem w filmie, sobota była naszym dniem odpoczynku. Po intensywnych 2 dniach jazdy, w którym zrobiliśmy około 900 km i po całych 10 dniach w trasie, zdecydowaliśmy się na zasłużony relaks na plaży. I to w naprawdę pięknym miejscu, które właśnie widzicie na ekranie. Choć trzeba przyznać, cenowo to już nie były tańsze Bałkany. Ale zdecydowanie było warto. Zregenerowaliśmy się, nacieszyliśmy się słońcem i naładowaliśmy baterię. A kolejnego dnia, czyli w niedzielę, ostatnim dniu naszej wyprawy, ruszyliśmy w drogę powrotną. Czekało na nas jeszcze ponad 700 km autostradą aż do domu. No dobra, ostatni dzień, powrót. 700 ponad kilometrów. Będzie ciekawie. Cały czas autostradą. Jedź do domu. Słuchajcie, niedziela. Wczoraj leżakowaliśmy cały dzień nad morzem. A dzisiaj jedziemy autostradą do domu. Prawdopodobnie nie będę nic już nagrywał. Ostatnie piękne ujęcia z Chorwacji. Przejechaliśmy przez Austrię, później Węgry, Bośnię, Albanię, Kosowo, Macedonię, Grecję, później z powrotem do Albanii, znów do Macedonii, do Czarnogóry, przez Chorwację, przez Słowenię i z powrotem do Austrii. Zrobimy pewnie około 4000 km, bo teraz mam 3200. Ostatnie widoki na piękne wybrzeże chorwackie. Super wyprawa. Dziękuję bardzo chłopakom za tą wyprawę. Były różne momenty, lepsze i gorsze, jak zawsze na każdej wyprawie. Trochę stresu, strachu. Znaczy strachu może nie, ale delikatnego stresu, ale przede wszystkim było świetnie, super. Odwiedziliśmy kilka krajów, zobaczyliśmy kilka fajnych miejsc. Tak naprawdę no to jeszcze dużo tutaj można zobaczyć. Jeszcze można wiele razy tutaj na Bałkany jechać i na pewno to zrobimy. Przynajmniej ja na pewno. Subskrybujcie kanał, dajcie lajka jak się podobało i bądźcie z nami, bo to na pewno nie koniec jeszcze. Także żegnam się z wami tymi pięknymi widokami ostatnimi. Już pewnie nie będę nic nagrywał, bo zaraz wjeżdżamy na autostradę. Więc na razie, dziękuję bardzo, cześć wszystkim, pa. Koniec. Dotrwałeś do końca, no to po co się tak szybko rozstawać? Zobacz na jakiś film, który jest wyświetlany obok, zasubskrybuj kanał. Po co masz mnie potem szukać po całym YouTubie jak zaginione skarpetki?